Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, pemuka masyarakat dan rekan-rekan pemuda remaja yang berbahagia. Dari mano awak mamulai? Ya, sababnyo kampuang awak ko kampuang agamis. Baso awak kampuang yang urang baagamo. Mangaji sajak kociak, sampai kini masih mangaji. Sampai-sampai tadi disampaikan oleh Pak Wali, lah tigo minggu, apo, tigo kali minggu, atau tigo kali mangaji. Jadi masajik awak ko diulang baliak. Jadi urang kampuang ko urang kampuang mangaji. Jadi kalau ambo bukak kaji ko ndak ka manambah. Samo masuak aia sagoleh ka dalam, apo namo tu? Ndak nambah doh, yo. Tapi maulang-ulang, yo. Kan ndak apo juo doh. Maulang-ulang. Siko tadi disabuik dek Pak Wali tarikat Syatariyah. Tarikat Syatariyah itu berinduk, kalau awak di siko mursyidnyo dulu atau khalifahnyo siapo? Syekh Burhanuddin Ulaan. Syekh Burhanuddin Ulaan. Itu terkenal acaranyo ari Asyura. Jadi, pai ka situ tu, pai ziarah, itu bukan ratusan, ribuan jemaah yang datang ka situ. Dan itu sunnah Nabi. Man ziyaratil ulama, siapo yang berziarah ke ulama, bia maso iduik atau lah maninggal, kata Rasul, ma'iyanil jannah, isuak basamo dean di dalam sarugo. Kenapa ya Rasul sampai cando itu? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama tu pangganti kami, pangganti dean, yo tu baso awak. Tapi ulama yang mano? Ulama yang berpegang kapado kebenaran dalam bentuk situasi dan kapan pun. Sabab kalau itu ado sampai dek Pak Wali tadi, ko akhir zaman, abih ko wak uraikan. Ado ulama yang suko manjilek, ado ulama suko manduto, ado ulama yang suko maadu domba, abih ko wak baco, ya. Kemudian Syekh Burhanuddin itu, karena itu awak iko bersanad, berilmu, bazikir, beribadat melalui beliau. Jadi, amak ayah, pemuda remaja, awak tidak sembarangan mangikuik ulama. Karena Syekh Burhanuddin itu bukan ulama-ulamaan, tapi benar-benar ulama. Bukan hanya terkenal di Nusantara, tapi mendunia. Itu sanad gurunyo siapo? Itu adalah Syekh Abdul Rauf Singkil di Aceh. Itu gurunyo. Sampai putuih makrifatnyo itu. Sehinggo katiko lah tamatnyo mangaji ilmu tauhid dengan Syekh Abdul Rauf Singkil itu, mako amak dan ayah diizinkanlah Syekh Burhanuddin pulang. Pailah Yuang, baso awaknyo, pailah Ungku, pailah Buya, kambangkan agamo di kampuang tan. Manunggu motor di tapi jalan, ndak nawo motor dok pulang. Akhirnyo oleh Syekh Abdul Rauf diambiak lapiak sumayang saciek, dibontang di tapi lauik. Duduaklah dalam situ. Jan lupo bazikir nak, mako terdamparlah Syekh Burhanuddin Ulaan itu di pasisia. Makonyo tompeknyo mangombangkan agamo di topi pantai itu. Sampai kini manjadi bukti musala atau masjid dan tompek makam beliau. Galau beliau siapo? Syekh Burhanuddin tu. Galaunyo Ongku Pono. Ongku Pono tu apo baso awak, Ustaz? Ongku yang Samparono. Ha. Kalau sacaro jasad atau tubuh, mohon maaf, itu baso awak tempang kakinyo tengkak ketek. Ha, tetapi kenapa digalo Ongku Pono? Sabab akalnyo samparono, ibadatnyo samparono, ilmunyo samparono, tutur katanya samparono. Nah, jadi amak dan ayah rekan pemuda manuntut ilmu dan balajar sampai beramal ibadat, itu amak ayah bukan main-main karena bersanad. Bersanad. Oh, kalau istilahnyo awak urang tarbiyah manuntut ilmu, itu kan tadi kan kalau awak Syatariyah. Kalau istilahnyo, mako Syatariyah dengan Tu berbeda, kalau Syatariyah tidak masuk suluk. Tidak inyo bakuwong, tidak inyo berkhalwat. Tapi kenapa? Inyo mangatokan Syatariyah itu mewajibkan diri sumayang 50 wakatu ka masajik. Pangganti suluk, pangganti tarikat, pangganti inyo untuk berkhalwat. Kalau tarikat lain ado basuluk itu, itu bermazhabnyo ka mano? Samo, cuma tidak Syatariyah. Kalau di Kampar, itu Syekh Abdul Ghani di Tigo Boleh Koto Kampar. Syekh Abdul Ghani itu karomah dan samo keilmuannyo ndak bisa awak bandingkan dengan si anu dengan si anu. Karena mambandiang ilmu si anu dengan si anu, bagi awak anak murid ndak buliah. Itu beko awak tidak hormat kapado guru dan melecehkan guru yang lain. Tapi Syekh Abdul Ghani punyo anak murid siapo? Syekh Abdul Ghani itu mempunyai murid, itu ndak urang sembarangan. Gurunyo ado, apo, muridnyo adalah Syekh Mudawali dari Aceh. Jadi yang terkenal di Aceh Syekh Mudawali itu anak murid Syekh Abdul Ghani. Nah, mako mangajilah beliau ke Tigo Boleh Koto Kampar. Jadi nan mambaiat Syekh Mudawali itu siapo? Yang mambaiat adolah Syekh Abdul Ghani dari Tigo Boleh Koto Kampar. Nah, mako atau dan cito-citonyo do. Nah, kalau awak tarbiyah ko beramal tarbiyah bagaimano? Berarti buya-buya awak dulu balajar di Canduang, di Sumatera Barat, atau mungkin di Jawa, mungkin di Padang Panjang, mungkin ado balajar di Inyiak Musa, Inyiak Jawa, kemudian Inyiak Parabek, kemudian ado Inyiak Canduang. Itu belajarnya kepada siapa? Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Syekh Sulaiman Ar-Rasuli itu belajar ke siapa? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Moka. Siapa kawannyo dulu? Yang pertamo Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, Inyiak Canduang. Yang kaduo bakawan dengan Syekh atau Kiai Haji Ahmad Dahlan yang mendirikan Muhammadiyah di Jogja. Nah, sudah tu siapa kawannyo leh? Yaitu Syekh Asy'ari. Ha, Kiai Haji Syekh Asy'ari, Hasyim Asy'ari, itu mendirikan NU di Jawa Timur. Itu sakonco batigo. Nah, pas batigo ko dulu atau misinyo apo? Pendidikan, sosial, dakwah. Samo, katigo-tigonyo samo. Cuman Kiai Haji Ahmad Dahlan bergerak dari kota ka kampuang-kampuang. Kalau urang tarbiyah dari kampuang ka kampuang, ciek-ciek dapek di kota. Mako balajar tarbiyah ko di kampuang-kampuang. Makonyo pondok pesantren Kiai Haji Ahmad Dahlan di dalam kota, karena sejarahnyo dalam kota. Ha, jadi amak dan ayah, rekan pemuda, itu sanad awak balajar. Tu satu. Yang kaduo, kini diaja awak dek buya tu, dek angku tu, dek guru itu, dek ustad itu, diaja awak sumayang. Kanapo masalah sumayang sajak komua sampai kini ndak salosai-salosai? Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Partamo sakali isuak dietong amal ibadat di padang mahsyar, sumayang. Sumayang. Kayo ko awak, ndak kayo tu dipareso doh, sumayang. Codiok ko awak, ndak codiok tu dipareso doh, bapo IPK-nyo ko, bapo kali dapek juara, juara kelas atau juara umum. Ndak itu nan pareso. Oh, Pak Wali, wali desa, wali nagori, baso Minang tu wali nagari nan inyo. Kalau awak ko, ko nak tengok amak-amak, ayah-ayah ko banyak jo wali, wali kelas, wali murid. Ha? Wali apo lai? Wali desa ko ado, ha. Tapi wali desa ko luar biasa. Wali hakim, ya. Wali desa ko luar biasa. Inyo wali desa, iyo jo ustad, iyo jo ulama, iyo jo. Kok ditambah, tadi pidatonyo saminik, habih bahan dia, ndak ado lai. Kan tigo kalinyo betu, kita minta izin ni, Buya, ya, ni, ha. Dah lope, inyo kok lah habih, tadi kan ndak soto dah lai. Ya, ya. Boleh minum. Jadi, contoh itu, banyak kapalo desa, amak, lapue dan bawirik ko, momok urang ko sabuik lapue, lapue dan bawirik, ndak datang kapalo desa tu doh. Ndak datang. Ako nak inyo nak maimbau. Ah, cubo bayangkan ya. Kok ado sok limo kali pamilihan, inyo je lah pilih omo. Suai dah Pak Wali. Kan dijapuik dah suak ka Bangkinang tan, eh. Tapi jadwal manjelang Ramadan, alhamdulillah lah ponuah, ya. Ha, jadwal manjelang Ramadan, kini Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, alah 3 bulan masuak Ramadan leh. Jadi, 3 bulan kan datang lah ponuah lah, ya. Tapi 3 bulan kan datang lah ado lansek lah, ado ndak? Duyan lah. Good, good. Very good. Jadi, sumayang. Sumayang itu, makonyo potang urang codiok-codiok ilmuwan dibahas pulo, tidak ado sumayang limo wakatu dalam Al-Quran. Nyininyo. Kan lengongan tu tuan-tuan ni kan? Ha. Itu yang manyabuik urang indak mangarti dengan Al-Quran. Makonyo Pak Wali tadi nyabuik, apal mo nak, apal mo, tawi mo, jan baganti. Tapi jan sampai di situ, pahami Al-Quran itu. Mako kini mohon maaf, amak ayah, ado untuang sakolah anak kini manghafal Quran, ado 3 juz, 5 juz, 30 juz, bagus. Tapi labiah bagus, bialah sajuz hafal inyo, tapi inyo pandai dan mangarti, mamahami Al-Quran. Atu tampek di sakolah awak tu, balajar Al-Quran, mangartikan Al-Quran, manghafal Al-Quran, mangamalkan Al-Quran. SPP-nyo bapo tu, Ustaz? Gratis. Oke, baco beko. Oke. Ndak bayia doh, Pak Wali, gratis. Mako, kalau ado anak-anak siko suak nak balajar di situ kan, masuaklah kin, gratis, ndak bayia doh. Kalau ka anggota dewan kan, sajak komuan ndak ado pernah minta-minta. Tanyolah ka inyo. Ndak pernah minta. Lah bapo kalinyo periode anggota dewan, lah ampek kali kan? Ndak pernah ado minta sakalinyo doh. Nyo banyak nan ka dibantu dek lah. Kan iyo tu yo. Kampuang awak kan lah dapek bantu dek inyo kan? Ha, kan alhamdulillah. Sudah tu, tu dek Yan suak lai kan? Dan jan tu tiada lopen lalu untuk urang lain, bialah banyak jo lai, banyak jo lai. Alah sudah, sodo suak tu dek Yan lai kan? Ha, nyo contoh tu caronyo, ndak perlu heboh-heboh, kolak kamudiak, bialah. Si anu dapek, si anu dapek, bialah, ndak apo. Ha, kini baliak awak sumayang. Di dalam Al-Quran ko, amak ayah, ado tigo amal ibadat baiyong-iyong. Amanu wa amilus soleh, wajib beriman, wajib berbuat amal yang baik. Ndak cukuik iman je doh. Kalau baiman, lai picayo ka Allah Taala? Lai. Lai picayo ka malaikat? Lai. Lai picayo suak kan mati? Lai. Lai picayo kiamat kan tibo? Lai. Tapi lai sumayang? Ndak, ndak amuah doh. Nyo sumayang tu amalan soleh, amal yang elok. Mako awak kan ado sumayang nan buliah ditambah, ado sumayang nan indak buliah ditambah. Makonyo buya-buya awak, guru-guru, rajin sumayang mo, banyak-banyak sumayang mo. Nan sumayang nan banyak itu nan sunat. Nan wajib ndak buliah ditambah doh. Kan iyo tu yo? Oh, ayah rajin pai ka Moka, diimbau dek Allah Taala. Pemuda remaja lah tarogak lah, mudah-mudahan awak sasodo iko, yang olun atau nan lah sudah pai ka Tanah Suci, mudah-mudahan barangkek liak ka Tanah Suci. Amin. Ha, tu daftar isuak samo jo Dayan. Bia den bao, ndak apo doh. Tapi bayia untuak Dayan. Ha, tu, ha. Lain suai dinyo. Sabanyak ko nan pai ndak tabayia untuak Dayan pulo. Dayan yang mambimbing. Nyo kini kadang pai ka Mokah, kadang-kadang tu tawaf tu, yo. Labbaik Allahumma labbaik tu, subhanallah walhamdulillah, hanyo mabuak dek tu je deh, ha. Ha, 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 ha. Lai pernah amak ayah tonton nan contoh itu? Ha. Itu kalau hanyo untuak pai bafoto, indak paralu ka Mokah, indak paralu ka Madinah. Ke jambatan awak dakek sikonyo. Ndak kito ancak dek Pak Wali, yo. Nak sakolah itan, nak sakolah iko, nak sadang taujun, weh nah. Pai bafoto, ha, buliah bafoto, tapi ado tampek. Nah, baliak carito sumayang. Yang kaduo, aqimus shalah wa atuz zakah. Wajib sumayang, wajib zakat. Kini wak ambiak dulu, wajib sumayang. Tak usah zakat dulu, wajib sumayang. Batanyo urang ka amak-amak, "Amak, kalau lai dapek laki nan rajin sumayang, sanang ati tu ndak? Kalau ndak amuah sumayang, sakik ati tu ndak?" Caraikan ajo, Mak. Ndak, ke ustaz ambo ado mandanga kan. Kok buliah lah yo, Buya, kok buliah lah gaya angku dan ko siko hal di pawak ko. Kok buliah lah urang tino ko manjatuahan tolak kek urang jantan. Hei, tu jalan godang dah, sabanyak-banyak tu urang gilo situ. Nyelero amak lolok jo urang indak sumayang tu, Mak. Hei. Dia tanyo liak, dia tanyo liak. Awak ngaji kan ndak lamo doh, Pak Wali, eh? Sampai jam 2 leh. Mak, nasi tadi ado leh? Ndak ketek doh anggota dewan. Nan kato nasi tambua pulo dibuek dek tu, eh. Nasi tambua ko apo ko nyo nan? Tasabuik dek Pak Wali ka dia. Undek bonyak lah ni. Awak alun basabuik dah, dulu lah inyo dah. Pi joyo dan obin juo. Masya Allah. Baleh dondam amak gak ko nyo dah. Nah. Kini amak nyo tanyo, nyelero amak lolok jo laki nan indak sumayang? Tu apo dek lolok jo kek nyo? Nah, tu satu kek amak dan tanyo. Ah, awak nan urang jantan kali, momo dek baso urang kampuang kan jantan, kok ayah, kok uwak, angah, abang, kawan ambo, cubo. Lai loweh sawit awak, lai banyak karamba awak, lai banyak ko lapangan apo namonyo, kobun gotah awak, bapo deposito awak, banyak ome awak. Lai tabayu dek itu sumayang nan tinggi? Tu apo dek nyelero maninggi? Tadi kato Pak Wali, yang namonyo makanan jasmani, lah saminggu sa tadi tu, 2 minggu. Lah 2 minggu, makanan jasmani tu ar-riyadiyah, olahraga di situ. Kalau olahraga, urang sitan jauah-jauah datang. Bia urang pamain atau penonton. Ton dari Toluak tan dan lain-lain itu datang. Bia pamain atau penonton. Tamasuak awak bogai nan dokek. Kanapo tertarik wak manengok urang main? Tapi kanapo ndak tatarik awak pai sumayang? Cubo tanyokan kek diri awak. Apokoh lai lansai sakali simis manyaleo nengok tu, ilang lansai lo untuak sakali sumayang? Dan ndak malah, oh, nak main, mainlah, ndak apo jo. Ar-riyadiyah, olahraga itu disuruah dek agamo. Walaupun pemahaman kawan-kawan awak yang disuruah tu memanah, bakudo, itu dalam bentuk lafaz. Batua tu, lafaz dalam hadis tu iyo, tapi nan lain ndak buliah pulo. Bagonang, mamanah, bakudo, kan itu. Tu seolah-olah mambu-ambu, contoh mambu tali tu. Tasangkuik, ha, ulang dek awak lo leh. Buliah namonyo olahraga. Cuman Rasulullah mambai contoh tu. Kanapo? Sabab di sitan ndak ado pernah banjir dah, kok banjir, berarti iyo pandai bagonang. Kanapo mamanah? Sabab porang baporang jo kojo. Kanapo bakudo? Sabab itulah kendaraan yang ado wakatu itu. Mako amak-amak ko bakudo, iyo diganti jo pakai Honda, pakai kareta zaman niniak awak dulu. Karena itulah sanjato. Mako kini urang bakareta, indak ado ka ladang doh. Ha, pasau ka pasau, toko ka toko, atau namonyo ko jalan ka jalan. Kalau amak awak dulu tangge-tangge do rantai. Mak. Oh, Mak. Kan lai paham baso den nyo? Ko baso Inggris ko, Mak? Iyo, dan herannyo kadang-kadang Pak Wali, Pak Anggota Dewan, pai ceramah ka Jambi, pai ceramah ka Sumbar, sakaliliang Sumbar, pai ka daerah kepulauan. Saya tawarkan bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, apa, bahasa Jawa, atau bahasa kampung. Bahasa kampung, itu je nan urang tu. Ah, dan lapia je lagi bahasa. Jadi bahasa kampung aku bahasa Inggris kionyo, Pak. Dan tengok dalam kamus. Lanjut. Sumayang. Jadi, makonyo kata Rasul, "Man aradal qabru nurun," siapo yang ingin lapang kubunyo, ingin torang kubunyo, "raudatum mir riyadil jannah," bagaikan taman sorga, salah satu kata Rasulullah, "fal muhafazatu ala shalah," paliaolah sumayang elok-elok. Bukan mengerjakan sumayang. Kalau mengerjakan sumayang, berarti cukuik rukun dan syarat. Syarat di dilu sumayang, rukun di dalam sumayang. Kalau fal muhafazatu, hafazo yuhafizu, hafiz, paliaro. Mamaliaro sumayang tu contoh apo, Ustaz? Ado tigo. Satu, paliaro sumayang dalam bantuak berwuduk. Elok-elok bawuduk awak. Sabalum bawuduk, basuci. Mako amak ayah awak, datuak niniak, mohon maaf lalu, itu kan salau ko jainyo do. Jadi kan sumayang dibuka tu dah basuci inyo. Ilangkan baunya, warnanya, rasanya. Supayo barasiah sumayang. Awak kini ndak langsung je nyo bawuduk tanpa awak barasiahkan. Kalaupun tidak ado najis, ndak jadi masalah. Tapi tidak mamaliaro sumayang. Kadang-kadang dah dek awak main, dek awak bajalan dah duo ari, tigo ari, ndak ado, istilah bernajis. Tapi itu nah. Ha. Aduh, induak, eh. Tengok dalam kitab Safinatun Najah atau Ghayatut Taqrib. Dulu diaja dek buya-buya, dek guru-guru, dek masajik, dek surau mangaji. Hilangkan baunya. Kalau lai jo bau lai, berarti najis. Hilangkan warnanyo, lai jo lai, ha. Warna nampak jo lai, berarti najis. Hilangkan rasanyo, ado jo lai. Ado jo lai. Ha, berarti alun tio lai. Bagi urang yang ingin solatnya itu barasiah, mako paliaro wuduk dengan bagus. Berawal dari istinja. Jan cano baju kocok tu, sipak-sipak je dia tu. Tu. Yang kaduo, paliaro sumayang dalam bantuak bacaan sumayang. Kenapo awak suruah baimam-imam dek Rasulullah? Sabab kalau berjamaah awak, itu sumayang awak bacaannyo labiah ancak pado sorang-sorang. Kalau awak sumayang ajo, itu kadang-kadang labiah koncang pado super band. 3 miniknyo putuih. Ayat itu ka itu. Jadi, bacaan sumayang. Cubo baca imam-imam awak. Bacaannyo tu ayatnyo diubah-ubah. Labiah tonang, labiah tonang. Makonyo, kalau ingin banyak jamaah masajik awak iko, cubo dituka imamnyo. Kalau ndak, dilatiah imam elok-elok. Kalau makin oncak imam, makin tonang awak baibadat. Contoh, kenapo di Islamic Center Nyileo awak sumayang? Imamnyo digaji. Dipiliah, iyo tu ndak? Allahu Akbar. Barasiah makharijul hurufnyo. Ayat ndak itu ka itu dah. Ado juz awal, ado juz kaduo, ado juz katigo, ado juz 15, ado juz 17. Kalau urang kampuang ko, ha, amak ayah, asal omo je imam ko lah bauntuang tu, mak. Nyo ndak babayu. Kan iyo tu, yo? Ambo danga imam masajik awak tadi magrib tu, ha. Ndak babayu, ndak bagaji, omo je nyo lah bauntuang tu. Tapi urang kampuang ko itu tu ka mano bedo je. Si anu jadi imam salah juo, ndak amuah jadi imam salah juo. Datang imam salah juo, ndak datang salah juo. Ka mano bedo je Pak Wali. Mako Indonesia ko kenapo ndak maju-maju? Jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi anggota dewan dihujat, jadi gubernur dihujat, jadi wali kota, bupati dihujat, pak camat dihujat, pak RW, Pak RT dihujat, kepala desa dihujat, jadi ustad, ustad dihujat juo. Jadi sangko jadi ustad ko sonang, onde, entahlah. Kadang-kadang cano kami ko inginlah kami makan bakso angek tapi jalan tu. Tapi ndak buliah dek urang tu. Hei, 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 hei. Tengok tu ustad makan bakso, ndak malu dia. Mano tu? Iyo, iyo, kau ndak maluan nyo dia ni, ya. Inyo tiok potang makan sate situ. Awak ndak buliah dah. Awalnyo kok sompat cano daerah ko babini duo. Eh, entahlah, entahlah. Tadi bukan bau, amak ayah rekan pemuda, itu ado tetangga deyan, inyo imam indak, ustad indak, RT indak, RW indak, ketua pemuda indak, ketua sosial indak, apo tidak aja dah. Tigo bini, onok je urangnyo, Pak. Ha, cubo. Padahal salewo samo je awaknyo. Sorry, bro. Ha, Ha, cubo amak, contoh tu ti awak ko. Ka mano bedo? Jadi imam salah, jadi RT salah, jadi niniak mamak salah, jadi ketua pemuda salah, buek acara salah, ndak dibuek salah. Ka mano bedo ajo? Ah, makonyo contoh di kampuang awak, masajik siko masuwau di sitan, masajik di sitan. Omo je wang jadi imam lah bauntuang, nyo ndak babayu doh. Di Pakanbaru tu, kanapa lo mak masajik iko, masajik iko, masajik iko, imam dibayu. Itu makonyo disabuik masajik paripurna. Oh, Masajik Agung An-Nur, Masajik Ar-Rahman, Masajik Paripurna Kecamatan, Masajik Paripurna di tingkat kelurahan. Itu digaji sasodo, Pak, dites itu. Ikuik ambo dulu mantesnyo, hafiznyo bapo, hafalannyo bapo? 10 juz, ah, lulus. Urang lain je nan lulus, ndak ado urang awak doh. Tukau, baliak ka 5 juz. Bako doh sorang-sorang. Tukau lo baliak, ulang lo baliak. Ah, 2 juz. Bako doh nan urang awak. Nyo urang lain banyak-banyak hafalannyo. Urang awak ndak. Gajinyo nak nio nyo balajar, ndak amu. Ndak di Kampuang Dayan, Pak Wali Kampuang Dayan. Kalau siko ambo raso parah pado itu lah. Iyo doh ndak? So balajar ndak amu. Bila tilawatil Quran, didatangkan guru, ndak amu soto anak-anak tu. Itu yang baco Al-Quran tadi. Itu qori terbaik tahun 70 tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu langsung suaro sapawo tinggi. Ah, bismillah. Bismillah. Ah, kan babetu tadi kan? Nyo zaman dahulu contoh itu. Nah, itu kalau kini ndak. Bismillahirrahman. Tu kini kalau ndak. Bismillah. Nah, ni tabayang dari dahulunyo, dahulu irama tu kalau zaman 70. Rubama yawaddul ladzi. Ah, tu irama tu. Tapi hadiah wakatu itu mangkuk, golek, baskom. Ha? Ha, tu ya. Itulah zamannyo. Ndak amuah balajar, ndak amuah balajar. Kini, wahai pemuda remaja, kawan-kawan ambo, adiak dan anak-anak ambo, cubo. Kini banyak masajik dan musola mamintak jadi imam. Lah payah cari imam. Sabab ayah-ayah awak di kampuang ko pandai jadi imamnyo, tapi sadetu tionyo. Allahu Akbar. Akhirnyo bapo ndak awaknyo ndak lo dek nyo sadetu lo tu bisa dek nyo. Tu lah basyukur awak tu. Kan iyo, Cik? Ado nan codiak, ado nan pandai, ndak amuah datang tu. Di Kampuang Dayan contoh itu. Siko kan parah baitu leh. Bapo caro mangaji, Ustaz? Ndak susah. Buka pendaftaran, pembuka, penerimaan imam di masajik itu, gajinyo 3 juta. Iyolah. Sadang tukang sampah jo di pasa gaji 3 juta, babai lo bawe, babai lo babuahan deh. Tu makonyo Imam Abdurrahman Sudes itu labiah tinggi gajinyo daripado Raja Salman itu di Mekah tu. Cubo. Buya Abdul Somad ajo gaji YouTube-nyo labiah 400 juta. Tu awak ndak bisa mancari imam pulo bisa awak gaji sadetu. Sabab banyak ko urang kayo. Datangi anggota dewan. Anggota dewan kan gaji kan 15 juta. Ditambah yang rapat-rapat 25 juta. Ditambah kata proyek-proyek 35 juta. Indak kan tabai dek 1 juta sabulan. Jan dipiliah ojo leh. Ndak ado nan sabuik contoh tu nyo ko kawan ambo. Walaupun pado satu sisi, inyo ko adalah kehormatan bagi awak, awak muliakan. Tapi ndak ambo, contoh partamo, yo awak hormati, awak muliakan. Tapi ambo kawan, mako lancang-lancang cakap dan contoh itu. Sajak dodolu leh. Kalau ambo berjuang tu amak ayah, kalau istilahnyo untuk politik kan sajak dolu leh. Muhammad Buang, kemudian Nurbayus, kemudian siapa lai rombongan itu tu dulu? Muhammad Munir Junu, kemudian macam-macam lah. Muhammad Amin. Kemudian termasuk kalau Provinsi Riau, Pak Wan Abu Bakar, Pak Haji Sopian, itu dulu leh. Kalau kini-kini kan mudo-mudo nan baru kini je nyo, secara organisasi. Ambo lebih tuo dari mereka itu menjadi organisasi itu. Dulu ndak ado banyak-banyak contoh kini doh. Apo mua-pamua, ndak bisa pulo nyo soto ko. 1 juta sabulan, 1 juta sabulan. Ah, tambah dek urang kayo di kampuang awak ko pulo. Alai barompek 500 surang, 500 surang, 500 surang, 500 surang. Supayo lamo, Allahu Akbar. Tarwih sok nyeleo awak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kok sono itu jadi imam, onde anak gadih sabanyak-banyak tu nan datang. Banyak pun nonton sepak bola kaki, bola voli tu lah, cubolah. Batanyo tu anak gadih tu ka mak, "Mak, mak, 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 sapo imam cako?" "Intulah kau ndak tontu dah sakali ko ti dangau dek dan. Isuak borong pai mak nyo." Mulai dah lah. Atau laki salamo iko, "Eh, mak. Oh, mak. Iko kadang-kadang laki amak ko banyak ti nan pandai hebat-hebat suaro ko nan sumbayang jadi imam. Cuma dek kesempatan ndak pernah babai-bai doh, itu je dek nyo." Cubo suak yo, "Bang, bang, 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 bang. Baru sumbayang, bang." Ah, cubo. Karano ado abang-abang kan rancak suaro bacanyo kan, "Allahu Akbar." Bini, anak, minantu, mintuo di balakang. Kato lah bini, "Ondeh, salamo ko anggap remeh nak ketek, rancak san suaro ni, ni." Ha. Ha, mulai lah bini, "Allahu Akbar." Baca doa iftitah, kabira, walhamd, dan seterusnya. Mulai lagi. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Kato bini balakang, "Ondeh, ndak ketek rancak san dek deh. Salamo ko ndak ngongan ciro." "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Biaso dijawab, "Amin." Tapi dek bini berbunga-bunga hati, langsung jawaban kalu, "Abang sayang." Iko nak sumayang je ndak amuah doh, bapo caro. Ado urang kampuang ko, Pak Wali, sumayang ndak amuah, ka masajik ndak amuah, rapat diajak ndak amuah, baundiang ndak amuah, gotong royong ndak amuah, ado beko kurban di kampuang ndak soto. Ha, mati nak masuak sarugo leh tu, ndeh. Ado siko nan contoh itu tu. Ha, lai juo san. Cubo. Makanya pelihara salat dalam bentuk bacaan. Joleh-joleh, "Usalli fardal maghribi, usalli fardal isya." Dan joleh-joleh bono bacaannyo. Ah, makonyo salat awak, bapak dan ibu, rekan pemuda remaja, cubo tukau ayat. Yang katigo, paliaro sumayang dalam bantuak waktunya salat. Amak ayah awak dulu ngaji cuma di rumah surau, sekolah-sekolah rakyat, mangaji di madrasah. Yang tu madrasah adanya. Ha, surau-surau kocik, madrasah, perukunan kitabnyo. Perukunan kitabnyo. Tapi amak itu, ayah awak, datuk awak, tidak mau ketinggalan waktu untuk beribadat. Ndak bisa ka masajik, masurau. Ndak masurau di tanah lapang sambil ka balo kobau. Iyo tu ndak? Ngongan itu dulu tu. Ngongan ka ladang tu. Atau kalau ado bang, "Allahu Akbar," langsung amak ayah sumayang. Kadang ayah ndak babaju doh, nyo itulah nan ado dulu waktu itu. Bakilek je bodan dek, apo, dek poluah, sumayang. Awak kadang-kadang itulah. Awak ancak, baju ancak, salau ancak, mukena ancak. Namo sumayang. Mako, kalau dibo dalam ilmu tasawuf, amak dan ayah, tadi lah di, apo, dipancing oleh Pak Wali, manusia menurut pandangan Allah duo. Satu bingkai, yang kaduo bangkai. Ndak ado labiah pado itu. Tengok dalam ilmu tasawuf. Itu artis selebritis, amak dan ayah, kurang ganteng, ganteng, kurang cantik, cantik. Apo nan indak ado dinyo? Ado. Tapi indak sumayang, samo bingkai dan bangkai bajalan menurut Allah Ta'ala. Tu tadi Pak Wali ngangan ado batanyo, "Bapo KK di siko?" Kan itu tadi tu, ya. Siapa nan manjawab tadi? Pak Dusun apo siapa manjawab? Bapo tadi banyak siko? Satuih? Duo tuih? Duo tigo. Hei, mak ayah, pemuda remaja, kalau ingin data tu akurat, Pak Kadus, jan didata zaman kini, didata masyarakat itu zaman hari raya kurban. Asli tu. Asli tu. Kalau kini ya data ya, ani mak kau ndak ado rumah ado, nya tilolok lah kamar. Ha, wah, mintak data, ndak omo dulu. Ati esok tibo raya korban, "Pak Dusun, kami apo dek sacik dapek kuponnyo?" Batigo dalam dulu bakeluarga, si anu tu lah baranak baduo, nan si anu tu sadang baiyo-iyo bono, kini ado mak ado mam ni. Tu cik kami dapek kuponnyo ni. Baiklah kami duo lai ni. Tu di kampuang kami tu, siko kan contoh tu juo. Iyo tu ndak? Cubo didata, 250 boleh tadi tu. Ha, 15 KK domam. Tingga 200. 10 KK lolok di kobun, di ladang, tingga 190. 10 KK turun ka Pakanbaru nyo, tingga 180. 10 KK baru melahirkan, tingga 170. 10 KK datang bulan, tingga 160. 10 KK manggigia-gigia badan. Antah manggigianyo. Siko apo namo manggigia-gigia tu? Gigia jo nyo. Baso kampuang den mariang-mariang ni. Tingga 150. 150. Allahu, Allahu Akbar. Datang sorang saumah, manggaik sorang saumah, sorang saumah. Magrib 150, Isya 150, Subuah 150. Indak tolok dek jin, indak tolok dek hantu, indak tolok dek setan, indak tolok dek iblis. Datang manengok ka masajik ko takuik. Kenapa? Yang datang tu hamba Allah, hamba Allah yang imannya kuat. Makonyo ado kadang-kadang pemuda-pemuda ko ado jalan-jalan, "Bang, bang, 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 bang." Mano lewat, lakang tu lah lewat. "Jan situ lah lewat, Bang. Kolam situ." "Ndak apo jo doh." "Ye, janlah situ, ka masajik tu lewat lalu, dapan tu, torangnyo." "Ndak apo jo, lakang tu je lah." Kek nan kolam ndak takuik lalu doh. Kek nan torang takuik. Apo dek kek nan kolam ndak takuik, Ustaz? Nyo kalau antu samo antu, kek nan kolam tu kek lalu. Masuak nyo Pak Wali. Batanyo urang ka Amak Jaya, urang nan mamain baitu-baitu dai, kek nan kolam atau kek nan sasomak atau kek nan torang main? Nyo antu samo antu. Tu kadang-kadang Pak Wali nengok wajah amak-amak dan akak-akak, kok ibo dah nengok. Saya tengok wajahnya sebagian, la ilaha illallah. Ado wajah-wajah kecewa dapek laki. Ndak akan baubah tu, cubo. Ndak akan baubah. Sumayang. Oh, masalah khusuk tidak khusuk, topek indak topek, beko dulu dietong. Lah yo muak. Hei, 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 Mak. Ado sumayang contoh, "Usolli fardal maghribi salasa rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala," atau adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lai buliah nan contoh itu doh, Ustaz? Buliah lah, apo jo doh. Siapo nan buliah contoh itu? Satu, anak-anak. Nyo baru balajar, baru. Buliah ndak apo jo doh. Yang kaduo, mualaf, baru masuak Islam, baru. Ha, tu buliah. Tapi kalau nan contoh iko dibuek contoh itu deh, kan? Allahu Akbar. Ah, tu kalau lah tuo-tuo contoh ko, ah, tu lain urang tu leh. Lain mazhabnyo tu. Lain mazhabnyo, ndak Syafi'iyah tu doh. Ah, entah apo-apo lah namo. Banyak situ ado nan contoh itu. Gawik jo sodobo, apo doh, apo namo tu? Nan pambarasiah apo dah, yo ado contoh burus. Ha, ado gawik je. Kalau Imam Syafi'i, tigo kali je sangajo, sangajo dengan tidak punyo mudarat, mako batal sumayang. Tapi ado manggawik je, kojo alopen je lah, lain lah tu mazhab. Lopen je, esok tanyo, "Dek apo manggawik je tawi ko, Kak?" nyo. Ah, kio apo cando ko paralu den bosok tu panggawik tang rumah je. Ndak itu nan disabuik tadi. Akhir zaman. Ko sabuik Pak Wali, akhir zaman. Dulu yang Islam tu ado Khawarij, ado Murji'ah, ado Qadariyah, ado Ahli Sunnah. Itu yang ado dulu. Kini ko macam-macam. Kalau awak di Indonesia, ado Tarbiyah, ado NU, ado Muhammadiyah, ado Al-Wasliyah, ado Jemaah Tabligh, ado Jemaah Salafi, ado jemaah apo lai, macam-macam. Tu akhir zaman. Akhir zaman. Mako di akhir zaman iko, amak ayah, kalau ndak kuat awak doh dengan ilmu dan amal awak, dibo dek nan lain. Mako nan tadi tu buek contoh dalam somak amuah lalu. Ken tarang dak amuah lalu doh. Nyo ndak nawo modal salamo ko doh. Ah, dibo dek kawan. Ah, mako zikir ndak buliah, yasinan ndak buliah, doa ndak buliah, kunut ndak buliah. Dek apo nyo tan tadi tu lomah? Lomah. Oh, ado urang ndak nio zikir, bialah. Kalau katuju dek nyo, buek doh cando itu. Ado nan namuah, buek dan bazikir kan. Sabab itu diaja dek Buya, ado dalilnyo. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Berzikirlah kamu sebanyak-banyaknya. Ya ayyuhallazina amanu qiyaman wa qu'uda. Sedang berdiri, sedang duduk, silakan. Ah, kalau awak baco tu beko panjang dek inyo. Kini awak baambiak ciek-ciek lalu, binjiak ciek-ciek, cawuan salasung-salasung. Ko pemuda cando ko deh, Masya Allah. Dan ayah-ayah, amak-amak sangat gembira dan sangat bangga ati dan singgah masajik siko, singgah masajik sitan, singgah masajik sitan. Itu pemuda remaja awak lah banyak, lah banyak. Lah banyak ka masajik. Mudah-mudahan pemuda remaja awak ko masuak sarugo sasodo. Amin. Nah, cuma datuak-datuak deh, Yan. Ibailah kesempatan nan mudo-mudo ko, jan awak nan tuo-tuo jo tawi. Kadang nan tuo-tuo ko tongkau lo, gitu. Tuak, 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 ndak cando itu dek urang datuak. Cando ko, cando ko, ko cando ko, buek urang tuo. Jan dek Yan lo ngaja uleh. Dah lu makan karak budak ni, tu diang ni. Ha. Siapo yang ni? Ha? Kokin lo doh. Janlah cando itu. Anak mudo-mudo janlah bongi diaja. Mangapo-ngapo ngoyong cando ko, jan bongi pulo. Sasamo urang tuo bai nasehat, nan mudo tarimo nasehat. Supayo maju awak. Abai nan mudo-mudo jadi imam, nyo nan mudo ko kadang ma apo lai. Fasohahnyo bagus, makharijul hurufnyo bagus, ahkamil hurufnyo bagus. Apo lai, lagom lagu dan iramanyo mantap. Awak urang tuo-tuo kadang-kadang koto dek urang salah, nyo ndak salah doh. Contoh, katiko takbir, Allahu Akbar. Bagus bunyi ronyo. Allahu Akbar. Bagus. Tapi katiko rukuknyo, Allahu Akbar. Ha, ado babunyi sin di ujuang. Ninyo. Sami'allahu liman hamidah. Bagus. Sujud. Allahu Akbar. Ado bunyi sin di ujuang tu. Salah urang tuo-tuo tu. Indak salah. Tu ado babunyi sin, Ustaz. Indak dek babunyi sin, adonyo gunguak. Gigi palsunyo jatuah. Lai paham tu nyo? Ndak salah doh. Mako kalau datuak-datuak den, niniak den suak maninggal, ado gigi palsunyo tu, jan dibukak pulo lah. Bialah dibaok e matinyo, benda mati tu mah nyo. Iko nak bukak, bukak, bukak nan ustaz awak. Indak wajib dibukak doh. Kecuali gigi ome, nyo bisa dijua beko. Goleh ajo nyo nak ado. Ha, apo jak? Eh, ado san. Ado san. Nan kato goleh nyo jo mulonyo ne. Buok lah nasib deh yan deh. Lah buliah minum ngolon, eh? Tadi lamo urang taduduak-duduak samo anggota dewan tu, ye. Banyak kue sagalo macam ayah cando tu. Jo onok jo protokolnyo. Pas bagitu den ndak togak, amak ayah nan ado tu kue-kue, nan ado minum, ah, minum lamo makan. Awak jak tadi duduak ndak sasuruah. Iyo, tio. Nampak no curang. Indak sonang gek dayan. Tu namonyo curang, namo tu beko duduak ndak tahu untuak dayan. Bungkuih je, Ketua. Buliah minum? Ah, minumlah, Mak, ya, minumlah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi amak dan ayah, saling awak, kalau saling bersinergi awak, yang tuo iyo juo, yang mudo iyo juo. Ah, cubolah kampuang ko kampuang awak, kampuang awak kampuang baagamo. Tadi, apo doh, Pak Wali, kampuang awak kampuang baradat, kampuang awak kampuang basyariat, kan itu, bermartabat. Tantu sasamo awak jago. Mano contohnyo? Berawal dari sumayang. Kok contoh apo pun hebat kampuang awak, tapi ndak sumayang urang kampuang tu doh. Ah, tu hancur tu. Hancur. Tapi kalau nampak ketaatan urang kampuang iko, dari mano je masuak kamari manyelero. Pamarintah pun sonang, mokokin awak, mokokin awak. Nyo wa alif qulubana. Atinyo ko sudah diimbau Allah Taala. Kokin, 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 kokin. Ndak paralu buek proposal, mohon-mohon Pak Gubernur, mohon-mohon anggota dewan, mohon Pak Bupati, Wali Kota, mohon-mohon Pak Jenderal datang ke kampung kami. Ndak paralu. Nyo kalau nisan loba, nan asli tu, madu tu, ha, dikojau dek samuik, iyo tu ndak? Ha, tapi kalau ndak asli, nyo babuek-bueknyo kan, ndak ani awak buek lah, tak samuik tu lai je samuik tu. Wak ambiak tu, lai je samuik. Nyo ndak asli tu. Dan bini potang, bini den sabuik, "Ado ambo madu." "Madu ko, Bang?" "Ha, asli ko?" "Ah, cam nako," tanyo. "Oh, iyo, yang iduik kan?" "Eh, iyo, iyo ni. Tapi ndak asli bana deh, iyo ni." Tu kan ambo ndak asli tu pulang. Ah, jaleh, jaleh nantinyo. Jadi bini den tu lamo di madu itu. Lamo di madu, tapi jan madu asli ni. Pocah pinggan beko ni. Tu sampai di Pak Wali tadi. Iduik ndak sampai siko je doh, mak ayah, pemuda remaja. Nan awak lalui tigo bau. Partamo, iduik di alam roh. Roh ada, jasad belum ada. Yang kaduo, iduik dalam rohim amak awak. Dalam pauik amak. Nyo den ko, cono minyak solar ko, Mak. Makin lamo, makin angek. Lai nampak? Gambar apo namo cono ko ko? Gambar urang? Mano tukang foto tadi? Foto lagi apo? Tapi jan dikirim ka bini den, dah. Ko bayo-yo, ko bongi ka den, ko. Dalam pauik amak, sudah ada teken kontrak kita dengan Allah. Si Pulan, kamu besok jodoh si anu, anak si anu. Ado urang pacaran 5 tahun ndak bajodoh tu. Ado urang ndak bapacaran ndak bajodoh. Dan dulu ba lamo tidak bacewek dulu, ndak bajodoh je nyo tu. Jo bini den kini, langsuang je pulo tu. Eh, si Pulan, rezeki kamu nanti sebanyak itu. Ndak tambah, ya Allah, cukup. Kalau banyak, kalian sombong. Kalau saketek, kalian kufur. Si Pulan, besok kamu umur hanya sekian tahun. Ndak tambah, cukup. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Si Pulan, besok kamu mati penyebabnya demam panas, jatuh di kamar mandi, dilenser Honda, dihampai puso, anyuik di sungai, atau disentrum dek listrik, dihampai COVID-19. Itu penyebab, penyebab. Habis, setuju? Setuju, teken kontrak. Semua kita sudah teken kontrak. Iya atau tidak? Bikitabim mubina. Sudah tertulis di kitab Allah. An nabra'aha. Kita tinggal menjalaninya saja. Apakah Pak Wali kita ini sampai besok lima periode? Apakah Pak anggota dewan kita ini sampai nanti istilahnya empat periode dengan ini atau tidak? Atau meninggal secepatnya? Ibu pai nyo, Bang, ndak? Ndak, kalau pai nyo kan siap-siap jadi janda kan itu ya. Sudah ditentukan di perjanjian kitab Allah. Habis teken kontrak, lahir kita ke dunia. Ah, inilah dunia, gelombang ketiga. Habis dunia ni ke mana, Ustaz? Alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim, lulus dapat surga, jatuh ke bawah dapat neraka. Itu sebut yaumil akhir, Panjang lai ayah, panjang lai amak pemuda remaja. Amak-amak, ko rekan-rekan pemuda, pai ka Pakanbaru 2 ari 2 malam, mambawa kain duo setel. Pai ka Jakarta, mambawa kain limo setel. Pai awak ka umroh, mambawa kain tujuah setel. Makin jauah awak pai bajalan, makin banyak mambawa persiapan. Iyo atau ndak? Kanapo ka akhirat jauah perjalanan, awak golak-golak ngenge-ngenge ajo? Lai jaleh ndak? Ha, tu bahaso Arab tu. Ah, cubo amak dan ayah pemuda remaja, cubo. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Togak, Mak. Ndeh, togak dan suo dek Pak Wali. Ha. Abih ajo lah, abih ajo lah. Ha. Nampak ancak dan togaknyo, Mak. Nah, jadi amak dan ayah, cubo sumayang. Indak pernah berakhir belajar sumayang sampai kini. Dalam sumayang, kanapo mangaik-ngaik muncuang? Diajokan oleh Buya Abdul Somad, Tuan Guru awak, Rasulullah tando mambaco mangaik-ngaik, aponyo, mangaik-ngaik jangguiknyo nyo. Sabab ado rukun qalbi, ado rukun qauli, ado rukun fi'li dalam sumayang. Rukun qalbi, masuakan ka dalam ati. Rukun qauli, nah, urang baco, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afini." Allahu Akbar. Atau Al-Fatihah, "Shiratal ladzina an'amta 'alaihim." Tu, kalau ado sumayang, Allah. Nah, dengan ngaik muncuang dah, banyak ngaik. Dah lah banyak dah tengok urang macam itu. Lah banyak. Nan ngangaik muncuang nan kato ati, sumayang kan ndak? Eh, kok ado kan umpamo nan sakik ke atau apo kan? Ah, rukuak lai dan tengok lah tu. Ndak jo ngangaik muncuang dah. Sampai abih. Ah, sumayang apo namo tu? Bak tu sumayang dalam ati. Berarti ndak cukuik rukunnyo tu. Makonyo ado rukun qalbi, nan dibaco tu masuak-masuak ati, jan main-main ajo. Mako sumayang awak ado rukun qauli, ado rukunnyo yang disebut dengan yang dibaco, ado rukun fi'li, ado gerak-gerik. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Oh, kanapo di muko tu tapi nan lain duo-duo lo urang? Kato imam, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd." Itu namo zikir dan tazkir. Zikir dan tazkir. Kalau awak malongkok, imam zikir inyo juo, tazkir inyo juo. Makonyo Allahu Akbar. Kalau urang lain, ndak lah buliah sangek dek doh. Ndak lah buliah panjang-panjang doh. Allahu Akbar, langsung je sujud. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Togak katik, sapanjang tu jo Allahu Akbar danyo. Awak lah taduduak je tu, eh, togak san, togak lah awak badiak tu. Padahal di situ ado zikir, ado tazkir. Zikir tu menyebut nama Allah, ingat kepada Allah. Tazkir itu adolah memberi ingat ke urang balakang. Nah, ha, rukuk awak ko sujud, iktidal ko atau bangkit dari sujud. Kalau bangkit berarti tinggi, panjangkan lafaz jalalahnya. Allahu Akbar. Ha, tu ah. Tu contoh, supayo tantu dek urang balakang baso awak lah baralih dari rakaat satu ke rakaat berikutnya. Ah, tu disebut dengan fi'li, ado gerak-gerik. Ah, tu apo lai, Ustaz? Sumayang. Sumayang tu ndak sampai dek rukunnyo ajo doh. Ado namonyo rukun hati, rukun mata, disebut dengan mato ka tampek sujud. Hati ke Baitullah, pikiran adalah mengingat zatnya Allah. Artinya, zat yang tidak pernah berubah. Atau artinya, Allahu Akbar. Ka tampek sujud. Hati awak mahadap ka Baitullah. Ndak ado doh. Ado juo nan nengok situ, nah, wo jo lah tengok suaknyo. Ah, tanyo ka inyo, sumayang apo nomo, rukun apo nomo? Mako sumayang ndak cukuik awak balajar rukun nan 13 ajo. Atau mangatokan ado 18 ditambah dengan tumakninah. Duduak dan kojok iyo, Mak, lah lotio lo den. Innalillahi. Lanjut. Nah, jadi amak dan ayah, sumayang tu untuak awak. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Partamo dipareso isuak amal ibadat awak sumayang. Indak haji, indak umroh, indak zakat, indak sodakoh, indak puasa. Sumayang. Pemuda, sumayanglah. Remaja, sumayanglah. Apo lai niniak dan datuak-datuak dan dek nan ulun ko, alhamdulillah. Alah tuo-tuo tolok jo ka masajik, datang jo ka masajik, umua ka masajik. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.